Amăng 102 mơta tơlơi čih pơjing mơ̆ng khul gum gôp đah kơmơi čar Jarai dưi mă ƀơi tal plŏng đah kơmơi pơkŏ pơjing bruă ngă čih pơjing thŭn 2022, hmâo truh 203 mơta tơlơi pơmĭn kơniăng nao ƀơi tơnŭp kơniam anŏm anih. Tơlơi yôm phăn pơrơmia mơta tơlơi čih pơjing sĭt kơjăp, mŭt nao črăn pơjưh lĕ hmâo tlâo mơta tơlơi čih pơjing dưi hmâo pơkŏ pơjing kơniăng nao ƀơi tơnŭp kơniam anŏm anih mơ̆ng đah kơmơi djuai mơnuih aset hrup. Gru rup djă pioh hăng ƀôp dah rơnuh rơnua bruă ngă mơñam rê mơ̆ng amai Mlơng, tring Đăk Đoa. Gru rup rông wê hlăt ƀơ̆ng hla hơpơi plôm mơ̆ng amai Hà Thị Sử, ƀơi tring Phú Thiện, hăng gru rup pla gru grua čŏ ngui Jrai mơ̆ng amai H'Uyên Niê, truh mơ̆ng khul gum gôp đah kơmơi tring Čư̆ Pah. Hăng tơlơi pơmĭn čih pơjing bruă ngă hmâo hơjăn, ƀiă lĕ pơgôp črăn djă pioh hăng ƀôp dah gru hiam mơ̆ng ană plơi. Tơlơi thâo čih pơjing mơ̆ng amai H'Uyên Niê kơtrưh ang lĕ sa amăng sa mơta tơlơi čih pơjing bruă ngă sĭt kơjăp dưi hmâo kơ̆ng pơkŏ prê puăng ƀơi tal plŏng đah kơmơi pơkŏ pơjing bruă ngă čih pơjing thŭn 2022. Ƀao Iê Mơnông djă pioh gru hiam yua anŭn kâo kiăng ƀuh hơdôm mơnuih hmâo mơñam rê, thâo mơñam bê hơkă rơĭ čua pioh pơkŏ pơjing hơdôm alŭ pơtlep hrăm mơñam bê hơkă rơĭ čua, mơñam rê hăng gong jing čŏ ngui mơnuih tơpul. Kâo kiăng lĕ pơthâo amăng lăm hăng rơngiao lŏn ia, thâo truh tơnŭp kơniam, či gum djru đuaĭ rơgao hăng gum djru ană plơi pơtlưn đĭ pơtlaih rin. Mơ̆ng bruă gir kơsem hơduah, thâo kơjăp tơlơi kiăng mơ̆ng anih mơdrô, ƀiă lĕ tơlơi kiăng mă yua, hơdôm triam rơtuh hiam klă hiam kơ pran jua mơnuih mă yua. Hrơi blan rơgao lu hội viên đah kơmơi ƀơi hơdôm ƀôn lan amăng čar Jarai khĭn hơtai tuh brơi gru rup pơkŏ pơjing bruă ngă phrâo ƀơi anŏm anih, hơduah mă hmâo tơlơi dưi, triam kơniam ngă đang hma, phŭn gong mơ̆ng čar. Hăng amai Trần Thị Bé, hội viên khul hơgum gôp đah kơmơi ƀôn prŏng Pleiku. Amăng mia thŭn rơgao, amai mă yua hơdôm ta mơnơ̆ng hiam hăng ăt lĕ triam hmâo hơjăn mơ̆ng Jarai, pioh pơjing triam ngă pơjing giăm 100 mơta triam hăng pơkra hmâo anăn pơdưm KB Food, yua anŭn gru rup pơkŏ pơjing ngă pơkra triam mơ̆ng amai pơkă dưi hmâo hơdôm tơlơi gong jing sĭt. Jarai lu triam hmâo hơjăn hrup rơmô Krông Pa, mơnŭ ană plơi prưh, akan hla tơbâo ia li, akan lăng ia li, mơnơ̆ng un hơđăp, kâo ăt sem hơduah, nao hrăm tơña dŏng pioh ngă hơdôm ta triam hrup xúc xích lạp xưởng, ngă pơjing hơdôm triam mơ̆ng un rơmô mơnŭ, pioh lĕ pơthâo truh mơnuih mă yua, hăng pơđĭ dlông rơnuh rơnua triam pơđĭ. Pioh gum djru hơdôm hội viên đah kơmơi ngă djơ̆ bruă ngă pơplih phrâo, hăng pơđĭ hơdôm tơlơi pơmĭn kiăng pơkŏ pơjing bruă ngă sĭ mơdrô hrơi blan rơgao, hơdôm kơ črăn khul hơgum gôp đah kơmơi ƀơi kual anăm čar Jarai, lĕ pơthâo 46 črăn 175 mơta tơlơi thâo čih pơjing hơdră pơphô, pơkŏ pơjing bruă ngă pơgru pioh gum djru prăk, tơlơi thâo lĕ pơthâo triam gum djru, kiăt đĭ triam kơniam ngă đang hma, phŭn gong triam hmâo hơjăn ƀôn lan, hrăm anŭn ngă giŏng hơdôm hră pơar tŭ pơthâo triam rĭm ƀao sa mơta triam. Čơ anŭn pơtrŭt bruă ngă pơkŏ pơjing bruă ngă mơ̆ng hội viên đah kơmơi ƀơi rĭm rơnŭk mơ̆ng kual anih ƀôn prŏng truh pơ ƀôn lan, kual anih djuai mơnuih aset, hrăm anŭn pơjing dŏng hơdôm tơlơi hơdơr pơgru mơ̆ng đah kơmơi Jarai, amăng bruă kơnuă đah kơmơi pơkŏ pơjing bruă ngă mơ̆ng ta lŏn ia. Mơ̆ng hơdôm bruă ngă djơ̆ hơdră pơphô, gum djru đah kơmơi pơkŏ pơjing bruă ngă, hơdôm triam rĭm ƀao sa mơta triam, mơ̆ng amai adơi pơgôp črăn djă pioh, hơdôm bruă ngă gru grua, pơjing rai hơdôm ta triam ngă đang hma rơtuh hiam, gum djru nao rai pơtlaih rin, pơtrưn đĭ ngă pơdrŏng ƀôr đah. Pioh lŏm pơtrŭt đah kơmơi ƀơi rĭm anŏm anih, rơnŭk thŭn sĭ kơjăp mŭt tơm pơkŏ pơjing bruă ngă sĭ mơdrô, 97 blan 3 phŏ rơgao, khul hơgum gôp đah kơmơi Việt Nam, pơkŏ mông jơnum, pơkŏ pơjing hơdră pơphô, gum djru hợp tác xã yua đah kơmơi mŭt tơm wai lăng, pơjing bruă ngă kơ mơnuih ngă đang hma, đah kơmơi truh thŭn 2030. Hăng truh pơtrŭn hơdră pơjrŏng đah kơmơi pơkŏ pơjing bruă ngă thŭn 2023, hăng tơlơi pơdưm, đah kơmơi pơkŏ pơjing bruă ngă, ƀuh pơdah triam kơniam anŏm anih. Rơgao tal plŏng pioh ruah, gum djru hơdôm hơdră pơphô tơlơi dưi, pioh ngă djơ̆ pơplih phrâo hơdôm ta tơlơi thâo čih pơjing hơdră pơjrŏng sĭ mơdrô, pơgôp črăn pơtrŭt bruă ngă pơjing sĭ mơdrô mơ̆ng hơdôm gong anih mŭt ngă tơm pơplŏng. Hrăm hăng hmâo ƀuh hơdôm asar pơjeh pơgru sĭ kơjăp pioh hră hrăm pơjuăt, jing hơdôm mơnuih pơgru gah pơkŏ pơjing bruă ngă, gong jing pioh pơpŭ hăng ler hyu amăng mơnuih tơpul. Pơdjŏp brơi dơ̆ng rơnuh amăng tal grup sĭ mdrô đah kơmơi mơ̆ng ƀơi lŏn, mơ̆ng lŏn ia, pơgop črăn pơtrŭt dŭm kơnar rơkơi bơnai, lông tĭng hơdŭm črăn bruă ruai pơjrŏng, čơkă mơak hră pơar, lăng pơkă tơlơi dưi hrăm pơtăp, hơdŭm tal čĭ giăm pơjưh abih brơi puang, amra truh hmâo mơ̆ng anai truh blan 10 thŭn 2023. Amra tui lĕ, rơgao tal plŏng pơjing dơ̆ng hơdŭm tơlơi dưi pioh hội viên đah kơmơi Jarai gir kơtưn, đuaĭ rơgao tơlơi tơnap, čeh pơjing pioh tiŏ tui tơlơi pơmĭn, kiăng pơkŏ pơjing bruă ngă, kiăng đĭ ngă pơjing, sĭ mdrô, mơ̆ng anŭn hơduah mă hmâo tŭ yua, hơdŭm tơlơi dưi anăm anih mơ̆ng ƀơi lŏn, pơtlưn đĭ ngă pơdrŏng ƀuh rơđah, pơgop črăn pơkŏ pơjing čơlai hrơi čê kiăng đĭ hơđong kơjăp, hăng bă blai ia jă gru hiam.